Fellow Ambazonians, fellow Southern Cameroonians, happy Easter. Today na number 12 day for this month for April, and na Easter day. I don come for wuna today again for give wuna update about the Savannah State and about our revolution. Wuna wait make I see whether e don actually be live, because wuna hold on. I need for change a setting for my phone so that e go fit be live. So yeah, I hope say e be live now. Okay, you can see. Okay, I think say e be live. This one na a substitute Facebook page wey I dey use am, because as wuna know very well, Facebook don begin launch a war against our revolution. And we dey try every means for connect with our people dem for social media as well, for inform dem about the revolution and for generate the necessary information wey dem need for understand and dem need for get am for ground zero about our revolution. So I don dey use na the Facebook page for Mr. Lucas Asu over these few days. So I go try for begin use this one often so that we go get more alternative dem, just in case dem block we for one platform, we fit always use the other platform. So all man be welcome, and we hope wuna help we for share this page as well, for spread the message around, for get a more interactive presentation. Regardless, we go leave a digital footprint. We go also share for WhatsApp and for YouTube so that our population dem go be connected, dem go be informed about the prosecution of their revolution. So all man welcome. I see David, I see Augustine, all man wuna already dey. So wuna go ahead for help for share the link. And I go take a minute just for share the link as well. I think since this one na the first time we dey use this Facebook page, we no know whether e go survive or dem go come block am again. But nevertheless, make I share the link for WhatsApp. If you dey for Kunta Kinte platform, na my platform that wey e get most of my activism for ground zero, wey dey help for shape wetin we dey do. So wuna give me a moment, I go share this link for some of our chat groups dem, and then we go continue our live program. So just hold on there. Okay. Okay, that is done. Perfect. So, fellow Southern Cameroonians, fellow Ambazonians, wherever you are, at home or abroad, I salute wuna and I welcome wuna for this both a platform for the No Cunny Talk Show and my office as the Deputy Defense Chief of the Ambazonian Defense Forces for the Savannah State. Today, I don come for give wuna update of our activity dem for the Savannah State and across our territory, as well as to give wuna presentation as an activist, Capo Daniel, for the No Cunny Talk Show. So as our usual practice, we go start with our national anthem, and then we go go straight for play our music from our sister Ayok, and then we go get in for updates. From the updates, we go get in now for our presentation. So all wuna be welcome for house. If wuna dey watch me, that means wuna be part of the 1% Ambazonian dem wey dem be the most influential. As wuna know, we always focus on result, focus on effectiveness, no be just popularism. So I congratulate wuna for be here. Wuna also share the link for be more interactive. Nevertheless, we need for still match fire as usual. So make we, any place wey you dey, tanap atalat, and make we sing our national anthem, and then we go continue for our presentation. Hail, hail, hail this land of glory. We the Ambazonians pledge our loyalty. Praises to our Savior who granted us our freedom. Allegiance to the heroes who bought this land with their blood. From glory to glory, we rise to never to fall. Herein a nation flowing with milk and honey. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation, a joy forevermore. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty, meeting our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God be the watchman of this nation. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty, meeting our need. And your children shall be like the stars above. The Most High God be the watchman of this nation. Okay. So that was our national anthem. I wan salute all wuna. I don see Nigella Gills for house. Mami fine pikin. I salute you. I salute all our soldiers dem for Ground Zero. I salute Commander Kuman Sumanguru. Sumanguru, wuna better know Sumanguru now because e go be one of our generals and one of our commanders wey dem go dey for the front line for our battle for liberation. I wan troway salute for Commander Sumanguru and to salute our overall commander for Ground Zero, General Efang Big Number. Amber Freedom, welcome. Nollywood Fletcher, welcome. Kenneth Keita, welcome. I salute General Popo, also the second in command for the Ambazonia Defense Forces. General Hassan for the Bui State. General, for general wey dey for Bamenda, sorry, we no fit call your name for strategic reason, but I salute our commander for the Bamenda Brigade for inside Bamenda. I salute our forces across our territory, including those in the Savannah Atlantic states. The one dem for Kassala, I salute wuna. The one dem for Mamfe, for Meselele, for Tiko, I salute wuna. For Victoria, for Moyojok, I salute wuna. I never forget any man. We dey together. I salute the one dem wey dem dey for Kwe Bakundu, wey dem don come under attack recently. I salute all wuna. Bentley India, I salute wuna and my people dem for Chomo, for inside Bamenda. We never forget wuna, we dey come, we go help for solve that problem for kidnapping for ransom. We salute all Bensikin na dem for Bamenda. We be don tell wuna say dem don launch war against wuna. We stand for wuna back. We go tell wuna wetin we do. We go solve that problem. Across our territory, I salute all wuna. Our people dem for Ndu, we salute wuna. The one dem for Ndian, we salute wuna. And the commander dem wey wuna don reach out. Our commander dem wey dem dey for inside Ground One, we throw wuna salute. And our IDP dem, we throw wuna salute. We be so heartbroken for wetin wey dey happen for Kumbo. People dem don sleep for inside forest under rain. We dey together with wuna. Our refugee dem wey dem dey for inside La République across the Mungo, for Douala, for Bafoussam, for Bunda, for Yaoundé, we wan salute wuna say we dey together. We dey together. Joe Brown, welcome. I salute all man for UAE, for Oman, and the people dem for China, in particularly for AMIC, the powerhouse for China, the brain box for China. I salute Primus, the president for dey, and our people dem for Hong Kong here, I throw wuna salute as well. And we salute our Ambazonian dem wey dem dey for Gabon, and the young man wey e call me from Burkina Faso to support the takeover fund. I salute you and the people dem for Ground Zero wey wuna dey send money for support the takeover fund. I salute wuna. Happy Easter for all Catholics and all Christians dem. And for me as well, we dey still salute people dem for Easter, we too dey celebrate the spirit for Easter. So Grace Sopo, welcome, and I salute all man for all side wey wuna dey. I salute all our citizens dem for inside Mamfe, for Buea. I salute wuna for Fiango, Mutengene. I salute all pikin dem for Mutengene. We dey together. Yes, Ambazonia shall be free. Ambazonia shall be free. Good news dem dey at the horizon. Today we get plenty thing dem for talk. I go tell wuna the new president for Cameroon. The French government, dem don meet up with the man. Dem don begin move from Maurice Kamto to Frank Biya. Confusion dey for La République. I go give wuna the picture for the new president wey dem dey consider yi now. E don meet up with the French president for their Élysée Palace. I go give wuna those information. We go continue for dey burst burst their tire. All wuna be welcome. All wuna be welcome. Carl Kia, welcome, my brother. So, all man be welcome. Wuna know say this Facebook na the first time I dey use am for go online live, and na a new Facebook because I be don dey use na Mr. Lucas Asu yi Facebook. So wuna bear with me as we go dey use the Facebook dey go. Anyhow we dey, this Facebook na the first time I dey use am for go online live. Yeah, so that I fit monitor am. If I need for block some, any recalcitrant person, I go block am. Or if we realize am say some La République du Cameroun their agent or some Blue Army don infiltrate the platform, we go just block am immediately. So once more, ladies and gentlemen, fellow Ambazonians of goodwill at home and abroad, I welcome wuna for this platform, the No Cunny Talk Show. Na an advocacy platform wey we dey advocate, we dey push forward policy dem and ways dem for make am make the Ambazonian revolution e attain the goal for independence as quick as possible and more effectively as possible. So we dey always advocate for things, we dey push solutions dem, and we dey challenge our leaders dem, holding truth to power. That mean say we dey make sure say anything wey dem dey come promise the people dem, na thing wey e be plausible, e be attainable. Na our role that as vanguard for protect the integrity for the revolution, for talk the truth without fear or favour, boldly and clearly. Na the job that we dey do am as wuna vanguard. Na me, wuna host today, Comrade Capo Daniel, Sense Pass King Lukong, wuna own countryman, wuna seer, wuna man wey tanap for make sure say make we go strong and for protect the revolution. Make man no ever come take wuna for chuki. So wuna all be welcome for this platform. Na the first time, so we no expect for get a lot of people, but we don always focus for effectiveness and for influence rather than popularism. Even though we acknowledge the need for popularism, but we hope say the need for effectiveness and stronger influence be trump that desire or that need for popularism. And we don be very happy with the results so far. We don be the most influential platform for shape the revolution, protect the integrity, protect the leaders, and make sure that the people's request will not be substituted or be compromised. So all man be welcome. We go start today as usual for go down for, I don already salute all man, for get directly to our briefing. We go start with a little bit of update for wetin wey dey happen across our national territory, and we go focus more for the Savannah State, as na me I be the deputy chief and the overseer for the Savannah State for the Ambazonia Defense Forces. We dey win bigly. Our plan for the takeover is on track. Our forces are ready to go. We dey still engage more forces dem for unified and for get a stronger force, because na together we need for do this job. E no be left for one person alone. So we dey continue for do that. We go go straight. We go start today with our update wey dey happen for our territory. We don see say for inside the Kumbo, the attack for La République du Cameroun, their occupation forces, their terrorist forces, dem don step up attack for Kumbo for this past 1 month consistently. Dem dey do am while we dey fight dem. We dey also get a lot of fighting from fellow Ambazonian dem wey na Nso pikin dem wey dem don misguide dem. Dem dey weaponize dem for destroy the revolution for inside Nso. So na a very, very sad phenomenon wey dey go on for inside dey. We know the people dem wey dem be behind this scheme. We know about Louisa. This one wey dey for up na the people dem this wey dem dey manipulate our sons dem for inside Bui dey for turn dem against each other. So, but I go first give wuna the update wey dey for inside Nso, wetin wey dey happen for inside Kumbo. E be very, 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 very bad. We don talk with some of our people dem for inside Kumbo, some our mami dem, our papa dem, our brother dem for inside Nso. For Kumbo dey, dem don sleep for under rain, for inside forest, for inside bush, because La République du Cameroun, e don launch attack for inside Kumbo dey. Dem don launch attack for inside Kumbo dey yesterday. For 3 days now, the attack dey go on. The attack comot right from Kikai come go for Tandu, for Mbim, for inside Banso dey. Dem don kill, I think, about, from our count, e no really be certain, but we don know about one specific person wey dem kill yi, wey dem be don catch yi 1 month ago. Yi name na Korobo. Dem come bring yi back for inside Ngwakam. Ngwakam na the area wey ADF dey control am for dey under General Kapo. Dem bring this boy for dey come kill yi. And then we don also hear say dem don kill four people. We never get any of the pictures dem. Na just word of mouth, but we be very certain for the account of those refugee dem wey dem don run. Some mami dem call me wey dem dey for inside bush too. Rain dey fall, place for hide, thing for cover demself, dem no dey. Dem dey ask we how for help. We dey call on our people, make dem step up their humanitarian donation as well. We don try for inform those humanitarian international partners wey dem dey for La République about the situation for the IDPs for inside Banso. E be very deplorable. Rain fall for their skin last night. We dey call all the people dem for Nso, make dem gather hand also, try for donate through their traditional njangi dem. All dem get njangi dem for dey, no be through politics dem wey dem dey try for use am for infiltrate our struggle. Make dem reach out for their parents dem wey dem dey for village directly. If you be na Nso people, you try for reach out for dem directly. While our war for independence go, we dey still encourage people dem for do the practical things for help their immediate family as well as their village people dem. E no be anything like a county by county, na a natural thing for do am wey our people dem suppose for do am. E no get for get any politics. E need for be neutral so that any man for ground zero fit participate. So make we no begin this, we no wan politicize humanitarianism, but e need for be left for the people dem. We go dey try our best as much as we fit for protect dem and for help dem. But there is no government now. We dey fight so that dem go be able for use their resources when the government go dey for help demself. So we don see say right for Nkai, for Ntadu, go right for Fakui, for inside Bui dey, dem don burn burn house dem for dey, broke broke place dem, destroy the things dem wey dey dey. We will be very happy say our commander dem for inside dey, the Bui Brigade, ma put some of their picture. Our forces dem for the Bui Brigade, dem don respond very well. General Kapura Brigade, dem go ahead for launch an attack, a counter attack for inside Kwangwa, dem call the place na Kwankang. For inside Kwankang dey wey na our stronghold for dey, dem launch the attack, push back La République du Cameroun their force, dem go out, dem still struggle for come again the second time. Dem be get back up and dem fight off the terrorist forces dem, dem push dem back and dem go. And unfortunately, the Bui forces, the Bui gangs, the gangster, the bandit dem for Bui, wey dem be led by this guy wuna know yi already, Louisa, for the Bui Warriors, and the Elvis, wey na the military man wey dem don come for come begin spoil our struggle for Bui. Dem go, dem make a write up, dey try for claim say General Kapura. Wuna fit imagine these people dem, dem no get no shame. Say General Kapura. Say General Kapura, wuna know our general, General Kapura, dem make a write up say General Kapura of the Bui Warriors, wey all man know say na the same people dem be kidnap General Kapura, hold yi for over 2 months. General Kapura run na run comot for that their place. If no be so, dem for don kill yi like the other general dem. Dem shamelessly talk say na General Kapura of the Bui Warriors dem. All those things dem and all those posture dem, na yi dey bring argument, na yi dey bring unnecessary fighting for amongst our forces dem. But we know who dey fight for ourselves, we know who dey fight for La République du Cameroun. We also wan announce for our people dem say our forces dem for inside Bui, we launch an attack for inside Kumbo. For we be use some special forces dem, dem be be four in number. We launch an attack for take out one Musa. The Musa na some Meximan wey La République du Cameroun dem bring yi right from the northern part of La République du Cameroun. Dem bring yi right from the northern part of La République du Cameroun. E be come dey make medicine for the soldier dem for dey. Wuna wait ma bring back our general for dey picture. So our soldier dem don take out Musa. Musa na some famous Meximan wey La République dem bring yi from northern part, na a Nordiste. E be dey help La République du Cameroun for counter our Odeshi, our powers dem wey our tradition dem don give we for that land. E be dey come spoil am. E be dey waka troway their libation. La République dem be dey use yi a lot. So dem be dey for some soya place for inside Kumbo. Our soldier dem launch an attack for dey for daytime. Dem take yi out, dem neutralize yi. So since that time, we don see say e don affect La République du Cameroun their morals dem. The Musa, e don be neutralized. So na thing that wey happen for inside Kumbo. Unfortunately, my people dem, unfortunately, na only our own people dem dey kill we. We also know say one son of Kumbo, one of their pikin dem for inside Kumbo dey, wey na yi be, dem dey call say na Lukong Eric. Na yi this na Lukong Eric, na man wey go school for inside Kumbo for GHS Kumbo. Na yi be one of the B dem wey e dey carry La République du Cameroun, make dem waka begin kill their own pikin dem. E don move yi sister wey be dey for inside Kumbo dey, yi name be be na Patience, dem don move yi for Kumbo, take yi for Yaoundé, so that e fit come enter for inside their own village, dey destroy their own people dem. So we dey call on the family for Mr. Lukong Eric, make dem tell yi say make e stop for begin kill yi own Nso people dem. Na yi dey waka dey show La République du Cameroun road for go inside Nso, na dem dey waka kill our innocent civilian. We dey wan call yi family say make dem inform yi say make e stop for do that kind of job. E dey waka kill na yi own people dem. La République dem no dey kill their own people dem. Why na our own people dem go come dey kill our own? So I go try for give wuna a video, make wuna see wetin wey dey happen for inside Bui dey. Make I play a video, wuna see the disaster wey e don happen for inside Bui. For Kwanga, the one na for Kwankang. I think we don share that video already, but I'll put am without voice. Wusai the video dey? Make wuna see the disaster wey e don happen for inside. Na video this, wuna see how dem don destroy properties for inside Ngwankang dey, for inside Nso. Na La République du Cameroun, their terrorist forces, na the thing dem this wey we dey fight am day after day. A whole professional army dem dey come for inside village, come destroy personal property, broke broke people their house dem, for punish the people dem collectively for standing up for ask for their independence. Na a collective punishment, na a war crime. Dem put put grenade dem for inside the house for floor, cover am so that make the people dem wan come open am, e kill dem. And luckily enough, we don train our people dem, train our forces dem for ground zero for be able for identify this risk. We also see say dem come kill one of the pikin dem for Nso, wey dem be catch yi for dey Korobo, dem be catch yi 1 month ago, go with am. Dem don bring yi back for inside dey, dem come kill yi. So we get a lot of challenges dem for inside Nso because of people dem like this Louis Star. I go come back for that one for come show wuna exactly wetin dey go on. I will bring back a little bit update about wetin wey dey happen for inside Bui. And I want for tell wuna about also wetin dey happen for inside Bamenda. I go also bring up wetin dey happen for inside SOCADEF soldier dem wey dey do am for inside Kumba dey. But before that, I wan tell wuna wetin wey dey happen for inside Bamenda. Wuna know say La République du Cameroun, their forces dem. Wusai that picture dey? Wuna be a little bit sorry. I wan apologize because I never get time for really put through, arrange my material dem fine for do my presentation. But anyhow wey e dey, wuna go follow up and wuna fit always come back, rewind am and forward am for see wetin we dey talk. So as we be don inform our people dem for inside Bamenda, La République du Cameroun, dem be don launch an attack against our Benskinner dem for inside Bamenda. Inside the town for Bamenda, Paul Atanga Nji Paul be don come get meeting for Bamenda, for up station for inside governor office last month. Dem declare a war against Benskin people dem. So any bike people dem dey catch dem for inside Bamenda, dem dey ask dem make dem pay 50,000. We dey call on all the bike people dem. Na my phone number that, wuna contact we, wuna give we intelligence, wuna join the Ambazonian forces dem, wuna strike the enemy. Na the only way for get justice, for get wuna freedom, wey wuna fit dey conduct wuna business, dey involve in transportation without the constant harassment from these occupation forces. Every sector for inside our population, from buy am sell am dem, dem dey interrupt their business, dem dey maltreat dem, dem dey humiliate our parents dem, because say dem dey wan show we say we be na captive people dem. The only solution from all this harassment from La République du Cameroun na complete independence for Ambazonia, and the only way wey we go fit deter dem for stop this their impunity na for we for conduct defensive operation, preemptive operations for send out La République du Cameroun their terrorist forces dem wey dey terrorize our people, dey use dem like subject for kidnapping and extortion. So we dey call on most Bamenda Benskin people dem for contact we if dem know any strategic attack wey dem fit conduct am for inside Bamenda against La République du Cameroun their forces, make dem tell we. All the victims dem wey La République du Cameroun dey terrorize dem for our territory, make dem join the Ambazonian fighters dem for fight back against this impunity, because wuna no get no other source for justice. Wuna no fit go for governor, wuna no fit go for SDO, because dem no dey for dey. Wuna no fit go for the Procureur Général, because wuna know say na all na the scam for La République dem. Dem dey for dey na for extort wuna, wuna dey for dey na milk, wuna be cow dem for dem for suck wuna. The only way out na for fight for our independence and complete independence. So before I wan go inside our critical, or before I go out inside our critical defense matter dem, I want for also talk for wuna about wetin wey dey happen for inside La République du Cameroun. Say La République du Cameroun, the French government wey wuna know say na dem dey over La République du Cameroun, as we be don tell wuna over 2 years ago, say dem be don already dey plan La République du Cameroun their transition for bring in Maurice Kamto, because dem see say na man wey e be be acceptable, dem don make invest a lot of money for yi, e don be the main instrument for their diplomacy for help for stop make Ambazonia no get independence. The progress wey we be make am for America, e don go for dey go try for reverse am. The one wey we make am for Canada, e don go for dey try for reverse am. E don do a big PR for La République du Cameroun. But because we don expose all their plan, e dey be very ineffective for dem for bring in Maurice Kamto. Dem don try for begin negotiate for bring in Mr. Frank Biya. Mr. Frank Biya too, we don expose yi say na a scam. The Bamileke people dem no go accept yi. Maurice Kamto too no go accept yi. So dem don get a new choice for bring am like a president for La République du Cameroun, according to the information for our inside sources and our diplomats dem wey na sympathizer dem for our revolution. Dem don inform we say the new candidate wey the French government dey want think for put am like president for Cameroon, in case dem kill Paul Biya, because we dey expect say Paul Biya go die or dem go kill am small time, because dem dey fear the repercussion dem for the Ngarbuh incident, wey the American dem too, dem don hold grass say dem must investigate am. So dem dey want expedite the replacement of Mr. Paul Biya. Dem don choose a new choice for replace Mr. Paul Biya, na Mr. David Choenyi David. Mr. Choenyi David na the new president. This I dey present am for wuna for La République du Cameroun. This past week, e don dey for 2 days for the French their Élysée Palace for visit Mr. Macron. E don dey get discussion dem for Mr. Macron. Na one of yi document dem this for wuna information sake, make wuna sabi why dem dey want choose yi. E be na part of the bilingualism committee. Na a French citizen, nevertheless, e don put out this document, na the six point dem this wey e don attract the French government dem for yi. And e be be na a former governor for the Atlantic State. E don also be a governor for the Savannah State. The French people dem believe say e over know the political class, the opposition and the ruling party. E get a lot of friends dem wey na Anglophones. E dey speak fluently in English. E dey also write English. Dem feel say na the one wey dem go come use am for stop we. But we know say no matter the choice of president for La République du Cameroun, e go always be na person wey wan continue for keep us under this new colonial arrangement wey dem be don make am. Na person wey go still continue the occupation policy dem. Na person wey e no go respect our statehood or respect our people their right for express their self-determination. So whatever the person wey dem bring am for La République du Cameroun, we go still need for fight for our independence fiercely more than ever before. So na yi position dem this wey the man go bring am, dem feel say e be more acceptable for the political class wey dem wan go sell we for Paul Biya. Yi position, e don criticize the centralized state for Cameroon, say e be too centralized. E don talk say dem get the problem na a problem for transfer decision from Yaoundé down to the province. E don talk say the problem also be non-respect for the promises wey La République be make am, that wey dem be make that fraudulent referendum. So wuna fit imagine their mindset for dem. So for dem, the small small promise for freedom wey Ahidjo be promise for give am for we for during the fake plebiscite wey dem be make am say na peaceful referendum for transform the unitary state into the United States into the La République du Cameroun. E talk say na the problem dem that wey dey. So dem need for try for fulfill those promises dem. E don also talk about the change of the name of the state, say na the problem. That mean say one of the thing wey e go come promise for do am, wey e go surely do am, e go come change back the name of the country from La République du Cameroun to the United Republic of Cameroon. Na one of the things dem that wey the man dey promise for come do am. E don also dey promise say the problem na the issue for bilingualism. So for all sector dem, since e dey talk good English very well, e dey read and write good English, dem feel say na yi go come replace Mr. Paul Biya and then bring peace. So na the French government, e don meet up with Mr. Emmanuel Macron. As I dey talk for wuna now, e dey for France. E don get meeting dem for Champ de l'Élysée. E don meet up the French Secret Service. Dem don dey waka introduce yi like a person wey go replace Mr. Paul Biya Bi Mvondo. E be dead on arrival because for we, the Ambazonian people dem, the union between La République du Cameroun and our territory, e don be damaged beyond repair. There is no way dem fit compensate for the life of Mami Appiah, Baby Martha. The trauma for our people, e don make am we don decide for go our separate way. We believe say na only an independent fit guarantee the civil liberty, the right of expression, the basic human right of our people dem. Na only independent, and na our right as a people, and we don decide for exercise that right through our right of self-determination, and we no go compromise that right, no matter which type of concession La République du Cameroun dey bring am. We want for be independent as a state, as a country, as our right be under international law. So, Mr. David Nchuye, we want tell you say you be also rejected, and whichever president the Cameroon and the French people dem dey manipulate for bring am, that one na dem sabi. So we don finish for that Mr. Mani own. We also want inform our people dem say one Ambazonian fighter, former Ambazonian fighter wey e dey for inside Mutengene dey, that Mutengene area, wey dem be don go deceive yi. E only be na through the Anglican Church, na through the Anglican Church wey dem convert yi for join La République du Cameroun. Give me a moment. Wusai that guy name dey? Yes. So na Apostolic Church, I be sorry for say, one of the former Ambazonian fighter wey be dey for Mutengene, one of the people dem wey dem be come cut off our influence over those areas dem, bring am under people dem wey dem don infiltrate our struggle, dem facilitate these boys dem for be converted and take for that their so-called na DB whatever dem dey call that their center dem. E be be approached by the Apostolic Church. The Cameroon government dey use now na church people dem for infiltrate our soldiers, for convince dem for abandon the right for fight for their people dem. So we dey call all the church people dem wey dem dey be allow themselves for be used by the Cameroon military, say dem dey walk a very tight line and make dem desist for do this type of activity on behalf of La République du Cameroun. And we wan warn all of our soldiers dem say na example, wuna remember Polycarp wey dem be kill for Wum after e go salute governor. So dem be don give yi all kind promises. But the same La République du Cameroun their gendarme dem, dem carry yi put yi face in face with Wazuzu, that Hausa boy wey kokot yi, wey come kokot yi kill yi. But for the justice, because our policy na say we no dey leave any Ambazonians behind, we be don take justice, we take out the Wazuzu guy for inside Wum dey. So now this new one for this new Ambazonian fighter wey yi name na Akumbe Elias, e be dey fight for Mutengene. Dem don convince yi say make e drop down yi weapons, dem go protect yi. E don drop down yi weapons, go sotey for Yaoundé. Dem give yi job for some Norway yi NGO wey e dey for inside Kumba dey for Buea. E come back for dey begin dey work, dey feel say all thing dey fine. Time wey e don dey now free, e don pretend. Dem don make yi phone call plenty Ambazonian fighter dem, tell dem say make dem drop their weapons dem too. Dem come now come catch the guy, yi name na, I no get picture, Akumbe Elias. La République du Cameroun their gendarme dem come hold yi now say e must take dem go show dem place wey some Ambazonia fighter dem wey dem dey for inside Mutengene dey. Dem carry, drag yi, cover yi head as wetin we hear, carry go for Mutengene. Dem go for try for show am, e deny for show place wey Ambazonia fighter dem dey dey. Dem move yi, beat yi for on top kunta, beat yi sotey na say blood dey comot for yi face. Dem don move yi, carry yi go execute yi. Dem don kill yi, e don die. So na message for all Ambazonia people dem say make dem understand say there is no way out for all of us, whether you be na Ambazonian fighters or not. No go dey betray your country say you dey wan go pretend say you don go join La République du Cameroun. If dem know say you be na true true Ambazonian fighter, dem get an oath for neutralize you. That one na just so how things dey work. Make wuna no begin fall for this type of scamming. Wuna don see how dem don abandon Nambere and Success Nkongo dem. How much money wey dem give dem? 2 2 million. Nambere be go for dey say dem go give plenty mobile phone dem. New iPhone dem dey come comot. All those small small pleasure dem wey dem dey come fool wuna, make wuna go fall for Cameroon government dem hand, dem dey kill wuna the kind way dem. Dem don kill plenty of dem wey their family dem no know wusai dem dey again. Make no man no make that mistake. We get an obligation for fight for our people their right until dem get their independence. So we dey call all our soldier dem, all of our people dem, make dem mind these people dem, including the one dem for diaspora. Wuna see our brother wey be dey for America, e dey waka here and sako. Dem don come turn yi today, don begin dey campaign now the same like Nambere. We don get video dem wey dem don release am. There is no way out. There is no way out. E be very unfortunate. We dey wan talk so because we know for sure, because dem don approach me too. Dem don approach me the time for the national dialogue. After that, dem don still follow up for approach me for make promises. With my people dem wey dem don die for this struggle, no be palava money go solve this problem. We need for understand am. No be palava money. Make dem no ever come lie you, feel say you fit sell people their blood for take small money, you go go live a comfortable life. You go be haunted for all your life. That kind money no go ever give you anything for your life. So make Akumbi Elias, wey don be na a traitor for the Ambazonia cause, but we dey respect yi service wey e be don save Ambazonian people dem. So we wan tell yi say make e rest in peace. We tell yi family dem, we give yi salute. No matter wetin wey happen, a soldier na a soldier. Any man wey don carry gun for defend Ambazonia, we go always respect you. Even Polycarp and all the one dem wey dem don fall. We dey respect even the service for General Nambere. We as an ADF people dem, na our code of conduct for respect any man wey don defend our country, even though we believe say e need for be court martial. We need for follow the law for make sure say those type of things dem no ever happen. But we dey still respect their service. For any man wey save Ambazonia, we go continue for respect their service. But we dey tell dem say dem don betray the country and dem deserve the capital punishment, including our brother Nsoh Foncha. Nsoh Foncha be talk say e go come online live for come challenge me. I wan tell yi say make e come, we be dey wait. We no dey come stand dey lie for any man yi head. Wetin wey I be don talk am, I don talk am, and I be don release more video evidence for wetin I don talk am. I no go waste my time for go into that because say e no be important for our national security matters dem. But we wan talk for all our soldier dem for Fouer Bakundu, say our soldier wey be dey for dey part of the Contender Force, Espirito, dem attack yi camp for Bakundu, Fouer Bakundu dey. We stand behind yi. We no be know whether e don die or not, because the video be talk say dem don kill Spirito, so we no know whether e don die or not. But for me as an activist, I be don warn the ADF the time wey dem be wan take in the Sword of Ambazonia, say a lot of red flag be dey about General Divine. General Ivo sef personally be don give me some information about General Divine wey I be be very worried. We no need for just begin hurry for take any group or any soldier. We need for vet dem for make sure say any background e be clean. As I respect any man wey dey fight for Ambazonia, but more importantly, we need for be vigilant. Even when we just be happy for get soldier dem, we need for be vigilant for vet groups dem, make this type of things dem no dey happen. So I go leave that palava for dey, but I wan talk for wuna say wuna sense pass king e dey. Any man wey don travel come challenge me, wuna don see Nsoh Foncha, dem don go bring yi make e come challenge Capo Daniel, wusai e dey today? Dem don bring plenty, plenty people dem. I no mean, Fu John Nsoh, wusai dem dey today? Sako, wusai dem dey? Eric Tataw dey sing na my song today. E don join my music. So we need for stand up for the truth. We need for be honest with our people. When we make mistake, we own up to that mistake. Make we no begin blame other people dem or attack people dem simply because of error wey na we make am. So we wan warn our people dem about that incident for dey. And now I go take wuna back for Boh Herbert. Bring wuna for Boh Herbert before I bring wuna the issue dem wey dey happen for Akwanga. Wuna remember Boh Herbert. Boh Herbert, yi and yi brother for the same village, Chia, Innocent Chia, for Ambazonia Calling. Dem don make video, audio for Ambazonia Calling, begin dey accuse the Ambazonia Defense Forces dem, say dem dey work with La République du Cameroun, say some Cameroon forces dem don come join our forces dem. And e be so dishonest, e be so bad for these people dem for dey create this type of story. You go dey expect say na people dem this wey we dey respect dem. Boh Herbert for one person, na the man wey time for SCACUF, e comot yi one say e wan go make election for vote Ambazonian prime minister. E talk say no matter whether we agree or not, no matter whether the people dem want am or not, e go go ahead for make an election. Na man wey no get no regard for wetin wey other people dem dey think. Na a person wey no get no credibility. Multiple time dem for this revolution, e don release document dem purportedly signed by other leader dem, wey the leader dem come talk say dem never sign with am. Dem never sign dey. Multiple time dem, e don get that history for dey do am. Na person wey be don approach me, make I come help dem for my Ambazonia Calling for make audio dem, for expose the mafia wey Samuel Sako be dey do am. So na man wey e know very well. Na a blackmailer. Na person wey time wey dem be dey organize this their forum, dem call am na SCLC, the group wey Fontem Niba be bring am with dem for inside America. Na e be call me for give me information dem for destroy that same platform wey e be dey dey. And yi intention for give those information dem no be because say e be wan destroy that platform, na because e be wan say make e be impossible for other groups dem for come for dey, for come get competition dem with yi. Including the lady wey e be dey for dey, that Sally. You know say na two Sally dem be dey dey. You get Sally Likowo and you get Sally wey na my classmate, Sally Mbwenyem, wey dem dey use yi too for that their thing dem wey dem dey make am for dey. But na Boh Herbert be call me Tell me say this pikin dem dey work na for La République. This pikin dem, dem dey come for dey so wey dem comot for Ground Zero. Na UN don pay their money say make dem come for dey. Yi sef e be worry. E tell me say dey so, e be dey feel say that pikin dem dey come for America na for come chop asylum. E intention be be na say make we go attack those people dem, because Boh Herbert be dey use this their NGO for get access for the American State Department, and e no be want make other organization dem like Ayaba Cho, make dem get that connection with these people dem. So e be wan create a division between us. So dem dey give we information make we attack people dem, then dem dey go for go make friend with those people dem, because dem feel say na through that people wey dem go become relevant. E own na for become relevant. Na all that wey e be. So these guys, they will go out there and lie. Wuna remember say na we be don come inform Ambazonia dem say La République du Cameroun be don recruit people dem for 2018, say make dem enter for Biy. After dem train dem, dem send dem back, make dem come infiltrate Ambazonia struggle. Now dem wan pretend for talk say those people dem be dey inside our forces dem wey dem come attack for inside, wey dem be kidnap dem for inside Bui. Dem know very well say inside those soldiers dem wey dem be come, dey that 23 people dem. This guy dey call yi na Nilong wetin wey get vein vein dem for yi head so. Paul Nilong. Yi sef sef be don come stand name those people dem, the soldier dem wey dem know am. Agape, General Agape. Many of dem wey we don decide say we no go call their name for strategic reason. All dem na known fighter dem wey dem don be fierce on the battle for fight against La République across Mezam, right to Manyu, right to inside Mamfe. Na soldier dem wey all man know dem for Ground Zero. The remaining eight of dem na pikin dem for Kugwe. Na fighter dem wey na dem dey for inside General Efang e rank. Dem never ever go any place. None of dem na clean people dem. For these people dem for comot make lies because say the HD wey dem be dey hope say na through that HD wey dem go get political relevance inside our revolution go help dem, e don fail. Dem decide now for throw in their heart with Samuel Sako, the infiltrator, the enabler, the collaborator, for destroy soldiers dem for ground. Those soldiers dem wey dem don put their life on the line for fight for their own freedom. Despicable and shameful. Boh Herbert and Innocent Chia na the real nyamfuka, na kiak fu safu for Ambazonia. Shameless people with no dignity at all. Even the brother for Innocent Chia, Chia Glenn, e don jump for dey, dey try for begin mix my name with British Southern Cameroon Resistance Force, bring all kind of gossip by gossip for spoil people dem. We dey talk things dem na based on facts. We no dey come make up story about any man. Challenge me anytime, anywhere, anything wey we don put am before for against any leader, na e based on fact, based on reality, no be a smear campaign, no be making up stories for attack people their credibility. Boh Herbert and Innocent Chia, dem need for be shame of themselves for tarnishing the forces of people wey dey fight for their freedom. The same people dem wey dem don talk say dem no dey support self-defense, dem no dey support fighting. Dem dey wan come for go fight, for go represent those people wey dey fight for negotiation table. What a shame. So one of the thing wey dem don try for talk am na say, wey Sako too don make an audio. Wuna know say Sako na a collaborator, e dey collaborate with La République. There are enough evidence for man wey e be dey doubt. I think Eric Tataw don bring enough evidence for show wuna wetin wey e dey do. If na man wey be dey work for wuna, at least e for don get even a single AK-47 wey e don buy am for our forces dem. But e never do any of those things dem because e dey work for La République, e dey collaborate with dem for reduce this problem, this struggle back for wetin wey na a national issue. Now e dey use na Akwanga for do all those issue dem. Wuna don hear news wey dey comot say Akwanga e don release a press release for talk say dem don reduce the, how dem dey call it that thing again? Say make the international community dem reduce our problem from an international issue wey e be, define am to a national issue. Na the press release that. This is not something made up. Somebody go check say na, if wuna wake up some man wey dem be don kill, if wuna wake up General Mba Ivo today for grave, e go talk say this one na fake story. Say Akwanga of all people dey talk say make the international community classify our issue wey na an international issue to a national issue. The American government, dem don talk say the Cameroon government must negotiate with us. The European Parliament, dem don give we the European Institute of Peace, all indicative of the fact say na an international issue. For all level dem, for these people dem for try for reduce am down to a national level, e dey show wuna say na the collaboration this between Samuel Sako and Mr. Paul Biya. Just the way wey e be hide for Akwanga yi back for kam talk make people dem go for Switzerland for HD. Na so e don hide for Akwanga yi back for kam talk say make dem reduce this palava for the way wey dem want am, so that dem go go for La République. And we be sure say La République no go ever give dem that position. Dem go use dem like toilet paper and throway am how dem don use many people dem before dem. Useless people. Na yi this, na Akwanga this, na CNA e don report am. I wan bring the two so that make wuna see am, wuna know for wuna sef say wetin wey the people dem dey do am. Akwanga, e dey be driven by yi jealousy for Ayaba Cho. Na the thing that wey e dey drive Akwanga. I don meet up yi personally. I don meet up yi, Akwanga. Na man wey e don talk say yi and yi woman, dem don take an oath say dem no go ever work with Ayaba Cho. Ask am say na wetin? Why? E say because Ayaba Cho na politician. E dey waka recruit people dem. I say, but na normal thing that for any person wey dey run an institution for do. How you go do dey vex woman say e dey recruit people dem? Every time wey I be dey do my show, Akwanga go comot after my show, kam tell me say, "Kapo, why you dey over promote na Ayaba Cho? Why you no dey promote me?" I say, why I go dey promote Ayaba Cho? Why I no go dey promote? Why you go dey feel say I dey promote na Ayaba Cho? I dey simply dey report as an activist, as a rule of a press person, wetin wey I dey see am for ground zero. If I dey see say plenty action dey be taken by ADF, I dey report na yi. If the ADF dem be transparent, dem dey give information dem, I dey report am. You, wuna dey do na wetin wey I go report am? No, nothing. So I go report na wetin? I go play wuna the audio, make wuna hear from report wey dey comot from our soldier dem for Kassala about the rule for wetin wey Akwanga don begin dey do, for wey SOCADEF don begin dey do am, since dem don begin dey collaborate with La République du Cameroun for make sure say make we go for HD. And Akwanga dey be driven only by jealousy for Ayaba Cho. Wuna fit understand how personal problems dem dey be transformed into the life of the nation. Na why that wuna need for be careful people dem wey dey use their personal issue for inside revolution. Because of the personal hatred for Ayaba Cho, na thing dem this wey dey do am. Make I play for wuna from ground zero, make wuna hear from soldier dem for dey wetin dey happen. Make I turn on the volume for YouTube so that make wuna hear. I dey play from my mobile phone. Make I play for wuna audio dem, make dem report wuna exactly wetin dey talk. We be don tell wuna say SOCADEF don transform into a troop wey dey waka protect na cocoa farm. Our soldier dem don decide for leave dem alone, but na their business that for protect cocoa for Barry Corbett. Wuna remember Barry Corbett, wey the CEO be kam represent the Swiss deal for Mr. Paul Biya. Wuna hear. Dey for this side for Kumba here. SOCADEF dem wey dey dey Matam. Dem no dey fight no fight for Kumba, but dem dey try for govern Kumba. I no know whether wuna fit hear. Train for Kumba. Ever tell dem say no, e no work. We and dem. This Bluetooth dey, e no dey fine, man. Make I play am make wuna hear. SOCADEF dem wey dey dey Matam. Dem no dey fight no fight for Kumba, but dem dey try for big time. Na shoke shoke all time. Yes, all time. I don tell dem say make dem no enter my own territory for Kumba, make dem end for Matam. Pass for Kulibindi road wey na Diamafle road. Yes, dem say na dem dey control. I say any one of dem I see am for Kumba too, make dem end dem for there. Yes. If Kumba for fighter for Kumba, as dem don dey control na their cocoa farms, make dem end dem for cocoa farm wey dem dey control am. Wuna dey hear? Dem don end na for cocoa farm. Na for cocoa farm wey dem don gather all their force. Dem dey wan threaten for kam enter Kumba. Dem don gather all their force for SOCADEF. Dem don join dem now with the vigilante wey La République dey recruit am. Make dem begin dey protect cocoa farm. We don dey even hear say problem don begin comot for the cocoa farm because some of those soldier dem, even the one dem wey dem be get influence for yi and for Saw Foncha, for Mountain Lion, some of their guy dem don kam join for dey. Dem don begin fight now on top cocoa farm. Dem don gather cocoa farm, dem go catch some cocoa truck, go begin thief some their own, dem dey wan go sell am too for make money. Dem don take Ambazonia, the revolution, turn am into a farm for make money. We don see the same thing wey dey happen for Field Marshal for Lebialem. E don go for go run election, yi own candidate wey put am for dey for CPDM list. Dem win election, dem start fight whether na who go be mayor. Na for dey wey Field Marshal don broke, e don broke ranks with the people dem wey dem be dey inside the regime. Dem don begin turn down for go find for kill the Field Marshal. So Field Marshal, as I dey talk for wuna, e dey for place wey man no fit see am again. Because of wetin? Because of fighting, infighting for La République. Field Marshal be implicated for inside fighting for mayorship for Lebialem. Say yi own person wey be wan make be mayor, e no be. Sotey e send yi own yi Red Dragon, make dem go burn house. Infighting for CPDM with Field Marshal. Well, I be don tell wuna. I be don tell wuna, but we be very happy for the weapon dem wey dem don enter for inside Mamfe, for inside Manyu, wey dem don provide, wey the ADF don provide am for dem, make dem be able for defend demself. We be very happy for their readiness for the takeover and the coordination wey we get am for dem for ground. E go go very well. So it shall be well. Make wuna no worry. Na the thing dem this with SOCADEF. SOCADEF don turn na HD. Na why that wuna see na a failed person wey don fail. Wuna see, I wan show wuna something. Na we this for China. Na the image this for China, because for China, time wey this struggle be don start, wuna see, I be the main person. Na see, na my face that wey we be organize conference. Ayaba Cho be be na for up, Akwanga be be second. Dem be need for come for Hong Kong here for China, I mean for China, for come do mobilization for our people. I wan show wuna so that make wuna know wetin wey Akwanga dey be. For tell wuna say I know wetin I dey talk for wuna. I'll show wuna some more images dem. Na we this for China. Na a person this wey dey use am, Dr. Emma. Man wey e waka with fake certificate. Na the people dem this wey dem dey go enable the selling away of Ambazonia. The people dem wey dem dey for China, dey for Guangzhou, dem dey tell me how e dey talk talk for francophone dem for restaurant, dey proud for people dem for bar say na c'est nous qui part pour faire la négociation. E dey waka be proud for inside Guangzhou, for China, for bar, say na dem be negotiation and na dem go negotiate for solve the problem for Switzerland. Dem dey travel go for Switzerland, come back with the fake. Na person wey be dey for, I know yi here, we don stay for the same hotel for here for Hong Kong before e wan go for China. E dey use fake passport. Yi certificate as a doctor na fake. Dem dey call yi Dr. Emma. He is not a doctor. Na the type of people dem this wey dem be corrupted, wey dem be susceptible for be manipulated. Na yi wey Akwanga dey use dem for go dem for Switzerland, say make dem go negotiate on behalf of us. People wey dem no know anything. Na our picture this for China. Time wey this struggle be don start, na yi that for back. If you look for back, you no fit even see for place of people wey dem shidon for front. E be come for China, na for just come sell yi own. Yeah, babes, I'll call you back. I dey online. So na people dem that wey e be dey for China, na for don make money. Time wey we be dey do everything for China, yi own be be na for come sell flag, come sell this one. Even for the conference. Hello? Wait, I dey online live. I beg, make I call you back. Give me 30 minutes. So na the kind people dem this. I think for the whole SOCADEF, all SOCADEF, all their people dem for inside SOCADEF, all dem na asylum seeker dem for China. People dem wey dem don burn their visa. No be say na any disrespect, but na people wey dem be susceptible. Yi the Dr. Emma, e no be say e need na visa because e marry na person wey yi woman comot for America. But yi, e dey use fake document. Na person wey e own for this struggle na for make money. Time wey we be dey for China, wuna see am? E be come for there, e no shidon for place people dem dey talk, e no participate for debate or for speech making dem. Na yi woman sef sef wey na Jamaican be come stand dey talk for people dem. No be yi. Yi own be be na for sell T-shirt, sell the one for make money. E come catch Akwanga na because say na yi be wan sell Akwanga dem the uniform dem for SOCADEF. Yi own na business by business. From there, e start take money for people dem for China. 700-700 renminbi. Say dem go help dem for asylum paper. Na that type of promises wey dem dey take am for recruit people. No be say dem dey wan help na for campaign about Ambazonia independence. Na the people dem this wey dem dey go facilitate the selling of our country. Say dem wan go for go reduce Ambazonia from international matter to national matter. We no go leave am make dem go free. We go continue for name dem and shame dem, make the whole world dem sabi. The other boy wey dem come take yi go with yi for SG, man wey e no be don ever participate for any debate, even for WhatsApp or for WeChat platform. Dem don go carry yi because of money, say make e go represent we for Switzerland. Na yi dem don go catch am take yi for Kondengui. The guy dey for Kondengui as we dey talk. Na man wey be dey go for La République, go for Ambazonia, dey travel to and forth. E no be one thing palava, no be activist. E no dey champion this case. E no fit articulate our problem. E no be even be involved in any shape or form. Because dem don go lure yi for give yi visa, say you go Switzerland. Dem go go use yi. Wuna see e dey for inside Kondengui. For fight for this struggle, na fight for people dem wey dey champion the struggle. Na fight for activists, na a selfless thing. No be all man be soldier. No be all man be activist. Make wuna no comot say wuna wan come be activist if wuna dey fight na fame. Make wuna no comot say wuna wan come join struggle, say wuna wan just show wuna face. No. If you get na money, you support dey, shidon for back. No comot come for here say you wan come buy position. Because na that people dem dey spoil this struggle. Na that people dem dey allow door dem wey La République dey enter dey. Na people dem like this one. Dr. Emma, fake doctor. Doctor without credential. Fake doctor, e dey use sef na fake French passport wey e use am for travel, say e go for Canada, go come back. I know yi very well, we dey for Hong Kong. Wuna know say this one na about people their life. I dey see dey send me message of people for China, dey send people, na people their life, people dem don die for this struggle. Say make we get independent. We no go allow any man, whether na my papa or na my sister or na who for me, we no go allow any man make e come undermine, sabotage or compromise the will of the people for Ambazonia for get independence. No matter who be you, we go expose am, we go talk about wetin wey e be for the entire Ambazonian people dem for understand who e be. Sako too don come lie. Dey talk about the people dem wey dem kill dem for the 21, 23 people dem for the Ambazonia Defense Forces wey dem catch dem for inside Bui. Dey lie say the La République catch dem, what or not. First of all, we know the truth that happened. We know say, as a matter of fact, Sako no dey control forces for Ground Zero. He doesn't control forces of Ground Zero. He has been manipulated and put in a position to play his role, while the infiltrators in the county system, dey play their role. They just inform him and they misinform him, whatever. He's just there to provide them political cover. Sako does not have forces in Ground Zero, as a matter of fact. The only force they had was Field Marshal. Now they don't have any force. The infiltrators that dem don give dem this semblance of legitimacy, wey dem dey come from village to village, dey open county groups. Na those one dem dey work directly with La République du Cameroun for destroy the struggle. Sako dey work for yi own side, dem dey work for their own side. Because wetin wey we know say happen for Bui, just for put a little bit information, because I don be forced for put am for outside dey. I dey wait the audio file from our activists wey dey for inside Ground Zero. This na the matter of fact. We don shidon quiet for long time just because say we dey wan shidon quiet because we get system wey dey process our intelligence. We no dey push am fast. Make Ambazonia dem understand say the day wey dem kill General Chacha, na that same boy dem wey we be don tell wuna say dem don train dem for La République du Cameroun, dem don come join the forces dem for inside Bui for dey, dem dey pretend na Banso pikin dem. I be tell Chacha the day wey dem be catch General Fon. I be tell yi say, look the person wey kill Fon. That person na La République du Cameroun their force. Na true wey we be dey talk, na true last time, na true before. Some weakness wey e be dey for dey wey time wey dem kill Chacha, the eyewitness. There was an eyewitness wey survive the killing of Chacha. Our activists for Ground Zero don interview the witness. I don talk for the witness, time wey the witness be dey Bamenda. Now the witness don run, e dey for around Douala area. We dey try for locate the woman. We no dey fit meet up yi, but I go fit talk am for wuna because we don already try all these two dem. I don try for get the contact for try for re-establish communication. We never get that communication. But the person yi life still be at risk because the people wey dem kill Chacha for inside the Bui Warriors, dem dey still try for kill yi. But for make am make wuna know, because dem don raise this issue about who dey work for La République. Chacha yi girlfriend, wey na the girl wey Chacha be suppose for marry yi, be dey together with Chacha the day wey dem kill Chacha. Na that girl tell we, dem be dey for inside some government school for inside dey for Bui. Na that girl don, e be comot for that place, e come for Bamenda, e take phone, e call na our own soldier dem, because na the one dem wey trust am. E explain for dem all wetin wey happen. Our soldier for Ground Zero, e record am. Dem give me that girl yi number. E still dey for WhatsApp. I don try for contact yi. The girl no dey come online the whole the time dem. But we hear say we don send person make dem go find yi for Bamenda. Dem talk say e dey for Douala area dey. So I wan tell wuna so that make wuna know say we know exactly wetin wey happen for Bui. Chacha be be killed na only by yi own people. Wuna don hear the kind of people wey dem dey for the soldier dem. The last time dem don kill seven Bui Banso pikin dem for ground, dem wipe am all so, seven, put their body for down. Enter people their house, catch dem, move and kill dem for square, say dem don go for vote election. Only for simple vote election. Dem kill people their pikin dem. I go play one audio. I never get clearance for this one, but I go still play am. I go still play this audio. Make wuna understand the type of people wey dem dey for inside that force. Wuna go know whether na who be La République dem, na who be Amba. Make I play this audio. Make wuna hear. This one na one of the forces dem wey dem don come for inside that Bui Warrior. Wuna go know the background. Say no be just pikin dem wey dem dey for inside Bui dey, But na people dem wey dem don bring dem for inside that force, make dem come do this dirty job. So wuna hear this voice, e go talk for wuna. Wuna hear. Good morning, House. Good afternoon, House. I dey salute all commanders, all generals, all fighters dem for there, Captain Elvis, the board of coordinators. Dem dey talk about Kungwe, so wuna we sef for side for Southwest dey, we own dey come. Me sef, I don get information say dem wan put camp for Beshi. Na some boy wey me na yi be don work for Batibo long ago, wey na Banso boy, dem dey call Yannick. We na dem be dey for Batibo, then I leave dem wey dey go for Lebialem for Red Dragon. Before I Wuna dey hear the connection for the fighter dem wey dem dey for inside Bui wey dem dey kill people dem. Na person wey be na with Field Marshal for Red Dragon. Na yi na Banso boy. Wuna hear yi background very well. Wuna hear the people wey dem dey manipulate the Banso boy dem for lie dem say ADF dey come for come kill dem, for use dem for go kill the ADF soldier dem for there. Wuna hear very well. Make I replay am again. For the meantime, wuna wait make I put the video for the people dem wey na the infiltrator dem. Na this guy Louis Star. Make I bring some picture just to put am for Kumbo. Make I just put this picture for Kumbo for highlight am make wuna, so that our Kumbo people dem go understand exactly wetin wey I dey talk am. So wuna hear the kind of soldier dem wey dem dey for there, wey dem dey do all this mafia dem. Oh, General, wuna hear this soldier, wuna hear yi background, wuna go know exactly wetin wey dey happen and wetin no dey happen. We don shidon quiet, no be because say we no know wetin wey dey happen or because we no fit prove anything. As I dey talk for wuna, we don interview the fiancé for Chacha. E be be na an eyewitness. Na information that wey no man no ever tell wuna. No man no even know, apart from people wey dem dey for intelligence service for ADF. That girl don explain for we exactly how dem kill Chacha, exactly who dem kill Chacha. And na so so those bandit dem, those Bui bandits, na dem kill Chacha, na dem comot right from Field Marshal, na those people wey dem don recruit dem, dem train dem, and wuna dey see am for their action. Make I play audio wuna hear, I go take am step by step so that make all man understand exactly wetin wey dey go on. Wuna hear. Go for come the camp for Banso also. I dey get info wey me na yi be don work for Batibo long ago, wey na Banso boy dem dey call Yannick. We na dem be dey for Batibo. Then So dem don hear na hear how we dey struggle for protect ourselves, we dey send backup dem for our own people dem, for protect our civilian against La République. Then dem dey come for come manufacture story for use am for motivate their people dem, for use dem for go kill their own so brother dem for other area dem wey dem dey under the Ambazonian Defense Forces. Wuna hear. Leave dem wey dey go for Lebialem for Red Dragon. Before I come comot go for come the camp for Banso also. I dey get information say that boy dem wan come put camp for Beshi. Wey dem dey around dem 400 eh, na that Yannick go dey command am for Beshi. That Beshi na say wetin? Dem get their neighbor dem. Dem say ADF dem never finish. But I dey talk my own na say any man, whether lala you be Banso pikin or no Banso pikin, no, that Yannick dey so I dey put the picture for the forum. Make wuna begin dey mark yi. Place wey wuna see yi, wuna shoot am, wuna shoot am for me. Or dem catch am give me, make I shoot am. That Yannick, e dey come make this thing for here. Na so e dey for Batibo, e dey come for Beshi. Dem go attack neighboring camp dem stay reach for Takija. I get that information. Dem get their complice, whether their complice na who o, but we go still find out for know. Dem get their complice. Some Wuna hear, e dey just lie for get justification, make dem go kill other Banso pikin dem. E go do that lie for nothing. So wuna dey hear about na who dey work for La République, na who no dey work for La République. Wuna sef sef go hear na who dey send people dem make dem go kill people, na who dey send people dem make dem no go kill people. I know say sometime Tapang Ivo don talk out of anger, give information for public wey dem dey use am against we, wey no necessarily represent the position of the Ambazonia Defense Forces. So wuna don hear na soldier that for ground dey talk about for instigate the other people dem make dem go kill ADF fighter dem for inside Bui. Wuna remember, we don talk make all our fighter dem for Bui, make dem go back for their barracks. So all dem dey for their barracks. Dem dey for their barracks, dem no dey comot out of their area dem wey dem dey control am. Na these people dem dey look for way for come kill dem for there. Wuna wait, wuna hear, I will release our own general their own audio. Make wuna hear how we dey talk inside our own defense council for inside the Bui dey. how for respond. Then wuna go judge for wuna self, na who dey go kill who dem for inside this struggle, na who dey work for La République. Wuna hear our own general their own response. General Hassan, General Kapo, General Bibi, I salute all wuna. I no know whether wuna dey hear. I no know why this speaker dey just comot low so. Ma disconnect the speaker. Okay. Thank wuna. Wuna dey try. Mama Wali, thank wuna for us. Wuna dey hear? Talk say we be happy for the way wuna dey try. We too, we promise say we no go fail wuna. Thing wey dey worry me na say I no know why wey the people dey hate we so. I no know why dey hate we. Any man dey form yi own lie, yi own side. Yesterday, Manu Tiger dey lie say dem wan come for attack yi. Instead wey na dem don go for yi checkpoint. Checkpoint for man. For that place, dem go back up for there. And na dem go reach for there. Dem don worry pikin dem for there. Then later on, Tiger dey report say dem wan come dey attack yi. Dey call their special force. But I be sure say God go help we. Because that very yesterday, dem call that special force, dem no come. I sure say before dem wan be na say make dem come, we too go be ready. We go be ready. God don help yesterday say dem no come. The day wey dem come, dem go come, we be ready. But yesterday, we send reinforcement. When we see now, that place dey still dey. So, thank you now. Talk say we peace together. And e no go stand na by force. And I know say when some time go reach, e go stand by force. And I dey like the way DNSO don behave now. E don declare direct say we and dem say we be na enemies. Yeah, the ADF general go talk say we go stay for our camp. We go stay for our camp, we go dey for our position, we go defend ourselves if person come attack we. Dey send back up for dem for remain inside their area unless person come attack dem. So wuna fit judge for wuna self, na who dey work for La République, na who no dey work for La République. Wuna remember, na the same ADF provide weapon dem. Na so so the Bui warrior fighter be confirm time wey General Bush Rambo come take explosive dem for General Efang. Na we give dem that weapon. Dem go use am blow up La République du Cameroun their armor car. Na wetin happen after that? The Bui bandit dem wey dem dey waka, dem don be manipulated up by this Louis Star with Elvis. Dem go down for there, go attack Bush Rambo, catch yi second in commander, Commander Ulu. Dem go kill that commander, execute that commander. All man for Bui don cry that boy. All man know that boy na strong fighter. Dem go kill that boy for nothing. Na who dey kill who for Ground Zero? Na who dey work for La République? Wuna ask Boh Herbert. Pathetic liar. A low moral person. Na who dey work for La République? Na who dey waka kill who? E dey wan even mention Gozang, irrespective of the fact say Gozang, na Tiger be pull the first trigger for Gozang. No be ADF be pull first trigger. The body dem wey dem don kill dem for inside Bui dey, seven of those die body dem, dem be different from the pikin dem be die for Gozang? Which different e dey dey? So na the people dem dey waka destroy our struggle. Na dem dey wan come kill our people dem. So I'll give wuna update about our operation dem for Ground Zero. More of our operation. We wan inform our people dem say the Ambazonia Defense Forces, ma see ma no forget anything. The Ambazonia Defense Forces dem, dem don use a strategic operation for extract General Cross and Die for Santa. The operation no be require the use of weapons or violence for rescue yi. General Cross and Die be now under ADF jurisdiction. E be recover from yi treatment from yi wounds dem wey be incur am during yi torture from the hands of yi captive. Nevertheless, we dey still pursue the route for reconciliation. We dey engage with those people dem be be under those county structure dem for reconcile with dem, to create an atmosphere conducive for we for ready for the takeover. I dey also wan call on our people dem, make dem understand say there are spoilers. There are spoilers who are struggling to make sure that we don't reconcile, to make sure that our soldiers are not united. Since I announced the reconciliation, they have been calling commando, calling commando. Is it true you want to reconcile? Is it true? They are afraid of reconciliation. They are afraid of peace. These spoilers are working against the Ambazonia Defense Forces. Some of them for selfish reasons, others because they have been manipulated by agents of La République du Cameroun. So don see the people dem wey dem dey want try for convince soldier dem, make dem begin fight under this struggle dem. How dem don abandon our people dem, our forces dem, make dem be isolated from structures wey go give dem political indoctrination so that dem go be disciplined and protect the people. Dem don turn many of our fighters into kidnappers by instituting this their illegitimate tax system wey boy dem dey collect tax for other people. Dem don open the door. Since the time of Sisiku till now, we no be don dey get kidnapping for ransom. Na time wey Sako kam introduce this county issue dem, e don cut loose of our boys. Dem no get any way for discipline. The only force for ground zero wey for fit bring a sense of discipline amongst the forces na General Efang. Wuna be don see how e go for Up Station dey, go deal with the boy dem wey dem be harass driver dem for dey. Wuna don see how e go for Pinyin, do the same thing, go around our territory, dem do the same thing. Wuna see how our forces dem for Mamfe, dem dey do the same thing. The ADF na the hope for discipline for ground zero. I dey wan call on all those other forces dem, all those other activists wey dem wan try for make a moral equivalent between the Ambazonia Defense Forces and other defense forces to generate their own power base and raise fund for whatever reason they may think they have, but they should understand say our people dem don suffer enough with all their experiment for social media. I dey wan call dem make dem focus for assist the main movement dem wey dem be with this our fund for the takeover. Na the only plan wey we get am in the case say Paul Biya die anytime from now. Na the only roadmap. Dem get a duty for support that plan, make e work. Make dem no continue for divert our system go for place wey e no dey. So Mr. Mark Barata and Eric Tataw, who are now building a road to nowhere, have to have some concession and think about the goal of independence and focus for one moment and trust other people. Dem don try to create many other platforms, AMF and these other ones. Yes, those are all good initiatives. But right now, our goal is for independence, and which way is the most effective way? They have tried to raise money to buy guns. They have accepted that they have failed. They have tried to build other platforms. They come and say, "Hey, come here, Ground Zero Defense Council. This is not group. Tomorrow, this is not group." Today now, they are trying to say that what is the moral equivalent? Dem dey try for balance between Sako and Ayaba Cho and Yerima. There is no competition. There is no moral equivalent. I've seen a write-up written by Mark Barata, my friend Mark Barata, trying to say that they are accusing Sako of working with La République, accusing Sisiku of working with La République, accusing Ayaba Cho of working with La République, accusing everybody of working with La République. At the end of the day, who is working for La République, who is not working for La République? That one in itself na cunny, na the biggest hypocrisy wey Mark Barata don show am for this struggle. There is one thing to accuse somebody. There is another thing for that accusation to be substantiated and to be proven beyond reasonable doubt. Eric Tataw, wey na yi be the main person for provide political cover for Sako for continue that yi corruption, e don prove am beyond reasonable doubt. Wetin wey we be don already dey talk am say Sako be dey thief money. So there is no moral equivalent. Yes, you fit accuse Ayaba Cho, you fit accuse Sisiku, but there is no substantiation. Where there is no proof, you must assume innocent of those people. If Sako no be dey work for La République du Cameroun, e for don put we for shame. But in every action, yi inability for supply weapons for Ground Zero dey show say e dey work for that one Cameroon policy. Yi inability for provide weapons for even neutral groups wey e dey claim for be president over dem dey show say e dey work against our struggle. Yi embezzlement, the way wey dem dey use money don show say e no dey work for the interest of our struggle. So how can you measure him, compare him with Sisiku and Yerima or Ayaba Cho? There is no comparison. Their action prove for themselves. As a matter of fact, in this struggle, you cannot hide who is who, because an easy way for know who be who na for just go look for the people dem wey dem don work under dem and for see the people wey dem don comot under dem, gauge their instruction wey dem be dey give am from those people dem, the complaints dem, you go know whether na who dey work for who. Go for Ayaba Cho. There are thousands and hundreds of ADF fighters who have left the ADF because of the creation of the so-called government. All those soldiers, dem fit testify, including General Arike, including so many of them, dem fit testify the instruction dem wey dem be dey get am under the ADF. There are numerous testimony of General Ivo providing weapons, providing material on behalf of the ADF for other soldier dem. So there is no way any man fit lie say e dey work for La République. Even though you accuse Ayaba Cho say e dey work for La République, all man go still know say na lie because dem dey see action for ground. For me, the same. I don work for General Areke force. I basically build that force for wetin wey e be, make their name, design am. All man fit go for dem, go ask am say, when I be dey for there, I be dey work na for La République or na for Ambazonia. All man go know. So you can actually assess who is working for La République, who is not. Assess Chris Anu and Sako. Dem dey work for La République because dem dey set Ambazonia dem up for do things dem wey go spoil our struggle. Dem don talk make we go attack UN. Dem be come claim the attack say na Ambazonia be shoot aeroplane. Na dem dey send soldier dem, make dem go kill soldier dem. We don hear the tape over tape, tape over tape. So dem dey work for La République. If the two Nyamfuka, Innocent Chia and Mbo Herbert, dem be honest, dem for assess based on the action of the people who dey work for La République, who no dey work for La République. So e be clear, it's not something we are disputing. So I will advise Mark Barata and Eric Tataw to reassess the situation and decide to support the movement. Their own idea to refuse to support a movement, to refuse to support a leader, because they want to create a base where they can have influence, is not right. It does not put Ambazonia first. They have apologized for the people for participating in the biggest, biggest disruption of our revolution through this poisonous ideology of a government. They should not give us another opportunity to still be hurt and for dem for come apologize anymore. We don already be hurt once. Dem need for stop am now. Fall behind a tangible, this is the only plan we have, Ambazonia have. I mean, there is no other roadmap. There is no other choice, but we have the takeover plan. We don announce am, our people dem go march towards strategic position in coordination with our forces for Ground Zero. Na for raise those weapons dem, those bullets dem, for those weapons wey we dey expect for use am, for make sure say make those guys dem be ready to go. We already be ready. We fit go, we wait we get am, but we go be more effective when all man put yi hand together. So na wetin that I wan talk for wuna. I wan thank wuna today for come for the show. Na a new platform this, na the first time I don go live for this platform. We hope say wuna fit always come back for here. Wuna know say na my platform this sef sef, and we go continue for dey share with Mr. Lucas Aswin, a wonderful friend and a wonderful patriot. I wan salute all wuna again for house. Say may God bless wuna, wuna stand up strong. We dey call our people dem for Bamenda, say make dem resist any plan for the enemy for disrupt our revolution. Hey, wuna wait. Big, big news wey I don almost forget am. Dem don call me for Canada, say Abdul Karim don come for Canada for come raise fund. And dem don invite Rebecca. Rebecca na some one big journalist, one big diplomat wey e don work for very long time for this issue dem concerning independence. So I go attend their Zoom conference, I interview dem, and I go play wuna wetin wey e happen so that wuna go see am for wuna sef for know the destruction wey policy dem don get am for this struggle e be. Na very important thing this one for leave am out. So na Madam Rebecca this, make we join am together, wuna see am wetin wey dey happen. I go still share am for WhatsApp. So and those political wings were unified. That is the most important thing. So wuna sorry, na I use na one of my mobile phone for record am dey because my phone no be fit record automatically. So this woman wey dey talk for this video, na a Zoom conference wey dem get am with Abdul Karim with the Canada community. So I come dey too for come join am for interview dem. I want for acknowledge the coordinators for giving me a chance to ask my question. So make wuna listen, wuna go get the best advice for our revolution through this woman. Wuna hear. They had a very clear idea of what they wanted to achieve, and they were credible in the eyes of the international community. That mean say e dey talk say for our revolution to succeed, we need for get leaders dem wey dem be credible in the eyes of the international community. Wuna don see the document wey the British government e don release am, dey call Samuel Sako as somebody wey na a thief. Na British government don talk. So those people wey dey still imagine, dey hope say dem fit use Samuel Sako for fight for our revolution, make dem just forget about that one. Wuna hear? An Ambazonian government in exile does not have credibility. Wuna hear? An Ambazonian government in exile does not have credibility. Wuna don hear? Any man wey be don fool wuna. Na the woman yi presentation this, yi opening speech before I ask yi question. E talk am clean and clear. An Ambazonian government in exile is not credible at all in front of the international community. Na the advice that wey Foley Hoag be don give am for we, wuna don hear. We don talk am sotey some people e don do poison their brain sotey dem no wan let go because of wetin? Political influence. Wuna hear, I go play am again, wuna hear. An Ambazonian government in exile does not have credibility with the international community. And there is a historic precedent for this. During World War II, several European countries had governments in exile: Poland, Hungary, Czechoslovakia. But at the end of the Second World War, those governments in exile, they were irrelevant. They counted for nothing. They were swept to one side. If you look at Iran during the time of the Shah, So e dey go ahead. Government in exile. E dey go ahead for give example for actually real government and no be the one virtual government wey dem be get some semblance of legitimacy. How dem be be irrelevant. E dey prove am, e go give even example dem for Africa. Then they were swept to one side. Iraq at the time of, this will be, excuse me, this will be unpopular with many of population. These are the issue you talk about, credible leadership and the issue of government. And I think we would benefit a lot to hear you address those two, because we have a couple of frontline leaders and we have some leaders with serious credibility issues with public debates about corruption, misappropriation, and legitimacy in representing the movement and institutions they claim to be representing, and how that can affect the presentation of our case in the international community. Will it benefit the Ambazonian people to have leaderships without questionable characters, questionable integrity to represent our case? And I want you to talk on that. The second issue I would want you to address, which is something you mentioned, is the issue of government, which I clearly understand the Ambazonian people have had two counsel in this field. The first was in Foley Hoag law firm, which have publicly advised the Ambazonian people not to create a virtual government as a means to prosecute their revolution. I'm sorry to interrupt you. Questions should last maximum 1 minute. So please, can you round up your question, please? Okay. I want to ask Madam that in view of that issue concerning governance, do you think it is better for us to be very pragmatic during this phase of our revolution, rather than aligning ourselves with the conflicting government? We have one government here, two government, we have a government of Godi Dinka. Or you think we should be very pragmatic in our approach and have political wings to lead us based on how pragmatic they are, rather than just because there is a government? We have had a lot of problem about that. I would like you to talk about this issue. Thank you. Take over. I will allow Rebecca to answer your question, please. Thank you. Thank you very much for your questions, sir. Firstly, I agree with you actually that finding pragmatic leadership and having a credible political wing is incredibly important. And So wuna don hear for wuna self, na person that wey dem go bring am, na Abdul Karim dem go bring that woman, no be me. E don talk am for wuna clearly for Ambazonia, for man wey wan hear, make e hear. Having a government is not credible. A government is not even credible in front of the international community. If wuna like we, make wuna stop that thing say government or IG. Wuna stop am, e no dey help no man. Even the things wey dey go along with am, an army, a president, all those titles will not help us. Even if wuna give am for Ayaba Cho, e do not help us in any way. Dem don advise say make we use the way of John Garang, the leader wey be the war leader for Southern Sudan. Na the advice wey that woman give am for Ambazonia dem. That audio e no complete, na why that one I cut am halfway. But the people dem get the whole video, dem fit share am later on. Dem say make we follow the example for John Garang for the Southern Sudan. Dem be get a military leader wey get also a political wing. Na e be be the most effective way for dem for project am. Dem also advise us against the whole idea of school boycott, just banning schools blindly, which is something I've also said many times. We need for be soft. I be very happy say during our posture now for the inside the ADF, we don begin to take a passive rule with certain schools, but as a matter of principle, we still maintain that ban for La République du Cameroun sponsored schools. Oh, massa, we see good good news dem for ground zero. Good news dem dey come up. I go left wuna and make wuna stand strong. I dey call wuna say make wuna support, wuna put wuna money. This one na last time be time. Wuna know say my strong point no be for come stand begin talk about money, but money be very, very important. If wuna like wetin I dey talk am, wuna want make Ambazonia be independent for the most effective way, then I need make wuna put money for place wey e go matter, for place wey e dey deliver the weapon dem. E be a very challenging thing dem. E be a very challenging. We get multiple places wey we dey use am. All of dem, dem be effective, and we dey assure wuna. Wuna don hear from the people wey dem don come for our system, dem don comot. As I don talk for Buea, but those people dem wan try for come lie. It will never last, it will never tie. As I don talk, e be easy for know who be who. Wuna know who be who. Wuna donate wuna money for we for deliver the weapon dem for where the people dem need am. Dem need am very badly. For Bamenda, I wan tell, I be don announce am last time, say we get some big bomb. We get some big bomb wey begin for go off one day for inside place wey I no go talk am, I no go talk the place e dey for inside the other side, but one day for inside our place wey we wait, that bomb go go off. We don get some small small sporadic attack dem, but we no fit waste that bomb. So we go still, wuna begin to follow up, we go still hit dem, wuna no worry. We go jam jam dem. I want for thank our general once more and for I no go, I no talk bring General Sumanguru. Sumanguru, wuna need for be very familiar with Sumanguru because na yi be the next 8 April 2020. Wednesday, 8 April 2020. Ambazonia people. Wuna no know say na me I dey talk. Wuna no hear? Wuna no know. Hey, Sumanguru. Make I play Sumanguru again. Wuna hear yi? I don love this guy. Na one of our fierce fighter, that commander wey e go dey lead one of our major group dem for a place wey I no go give the location. But everything wuna see, e don already get supply dem. Everything be ready. E dey at alert. Sumanguru. Wuna no know say na me I dey talk. Yes, Sumanguru. I just love this guy. I just love him so much. Ambazonia people. Wuna no know say na me I dey talk. Wuna no know. Wuna no know say na me I dey talk. Wuna no know. We salute Sumanguru, we cut yi cafe, wuna cafe dem dey up. Wuna begin get ready for wuna mission, and we go dey take mission dem as the opportunity dem too dem go dey come up. My sister don put up the, make I bring am up for here. Wuna see na the Cash App that for people wey dem dey for America. The one wey dem no dey for America, wuna fit go for the website for www.ttof.net and wuna do wuna contribution hugely, fatly. Contribution wey dey matter. Make I put am again for front screen, make wuna see am very well. Na Abu Frida e don put am for we, our Amba strong lady. So God bless wuna. May our revolution be short. May our war for our independence be short. May God grant us victory within the shortest possible time. I don leave wuna already with Mr. Paul Biya, their new choice for president. I don tell wuna say we go burst burst all their tire dem. God bless wuna. Bye bye. Happy Easter.